Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Mangle phralalen, sajdime phenjalen. Sledbenikja dini islamijetiskere. Naj angleder hamdi te kera e Devleske. O Allah dželle šanuhu, kova i tano jekutno Devel, osven leste nane amen javer Devel. Salavati, selami te ana amare mangle pejgambereske, Hazreti Muhammed Mustafa alejhi salatu ve selameske. Pejgamberi pečati sa e pejgamberengoro. Pejgamberi rahmeti sa e alemengoro. Pejgamberi kova i tano sahibija taro šefati, hem odova najbaro šefati. Pa te molina amare Devle, amare Gospodare, Ilahi ja Rab, amare mangle pejgambereskoro šefati, ki akaja dunjaja thaj ko ahireti ma ulav. Se čačipaske bizo Allaheskoro dželle šanuhu izini, nikoj nikaske šefati našti ovela. Mangle phralalen, thaj sajdime phenjalen, naj angleder te zamolinav tumen te spodelinen o video, amaro dersi, te šaj pobuter džene te šunen Devleskoro čačipe, hem tumen da te oven kotor taro hizmeteskoro sevapi, inšallah. A pali odova, te na bistra kaj o lajkujba kočinela o prenos taro live. Odoleske pohari lajkujnen. Odnapred me halali rodava taro sa o phralja kola pišinena selami ili nešto pučena, so našti odgovorinava, dava dževapi ko lengere pučiba, sebepi so na dikhava o postavime prašanja. Sar so džanena džemati muslimin, akala nekobor divesa napalal čitinaja amaro lil, sura Kehf, thaj zaštita taro hovavno Mesija Dedžal. Akale lilestar ikalgem duj šuže nasihatija, šuže sohbetija. Sine amen duj šuže družbe, kolende vakergem but srja, but tajne, but hikmetija, but mudrosija, dži amare šunavale. Ve lakin, irati desingja pe nešto žalosno, o solduj dersija tari tema Dedžal ko Facebook našavdile, kosline. Dali odova tano sebepi so nekoj prijavingja sar video lošno, bilačhi, džungali sodržinaja. Ili nešto problemi sine ko Facebook sar sistem. Na džanaja. But džene pišinge mange avdive, panda iratarla pišinena, phralja em phenja, kola mangle avdive ponovo te šunen o dersi dujto kotor taro Dedžal. Phengjum lenge kaj o video ko moro profili na postojnela, koslilo. Ama palem isi jekh radosno vest. Duj trin phralja, mislinava ki Francija ko Milus, thaj ki Germanija ko Dizeldorf, spasinge angleder o video peske privat pheravge, hem ko lengere kompjutera garavge sar data. Odova radujnela amen, soske isi amen palem o materijalja. E akana ka dikha so smetingja ko video, ka analizirina odola bukja, hem ponovo ka mukha len. Ko Facebook ka probina palem te mukha len, te na ko YouTube ka mukha len. E so te kera, džemati muslimin, ked phenela pe o čačipa ki pobari javnost, agjaar desinena pe o bukja. Ki celo situacija, palem amaro radost hem benefit, korist, tano odova so sa akava dokažinela kaj amen siem ko pravo. Elhamdulillah. Odoleske da, e rat da so ka ikera o dersi, sebepi so akava lil završingjam, cidaja le ki strana. Dujto delo akale lilestar tano i dar kolatar na daraja Dedžaleskoro aviba, dujto delo. Akava sine Dedžal prvi del, završingjem le duje dersencar. Akava i Dedžal dujto del, ama o anav menimo i, i dar kolatar na daraja. O Dedžal tani jekh asavki bari dar, bari opasnost, bari pretnja e imanlijenge, e muslimanenge, e mu'minenge, e vernikonge. Ama ola dovolno lestar na darana. Odoleske da o lil dobingja akava anav. Sebepi so šaj palem te našavgjovel o video, te spodelina le so poviše. Panda akana ma adžiker. Odma spodelinen. Te šaj i vistina te khuvel ko sa o vernikja. Se na džanaja. Ama preporučinava palem e phralenge, pheraven o video pali akava, te šaj ačhavaja video data taro amare hizmetja. Eke agjaar. I dar kolatar na daraja, sura Kehf thaj zaštita taro Dedžal, dujto delo, analiza taro anglune 10 ajetja taro Suretul Kehf. Već mo čhaj angli mande, nadinava ma tumen da lelen tumare čhaja, te šaj družinaja amen ko akava džandipe so mukhlja amenge amaro manglo Resuli alejhi salatu vesselam, te zaštitina amen taro hovavno Mesija, taro kralji, jekhe jakhaja, so mangela te kerel globalno carstvo ki celo dunjaja, hovavno Mesih, Dedžal. Bismillah. Bizi nisavi sumnja, ko početok taro krajo e svetoskoro, anav kerdo ahir zaman, nane pobari fitna e Dedžaleskere fitnatar. Baš sar so phengja Ebul Katib Ahmed Bidžan, kaddesallahu sirruh, anglune manušengeri fitna o Devel mukhlja la e šejtanea, e bengea. Ama akale ummeteskeri fitna o Devel mukhlja la e Dedžalea. Ko lil Envarul Ašikin, stranica 506. Ahmed Bidžan kaddesallahu sirruhu perfektno opišingja nešto so amaro manglo Resuli alejhi salatu vesselam amenge potenciringja. Te šaj te na bistra, hem te fokusirina amen ko odova čačipa. So Dedžaleskoro opasnost thaj i fitna leskere avibaja. Sar so phengjam. Dedžaleskeri prašina te astarel e manušen, legarela len ko džehennemi za sekogaš. Soske o Dedžal ka predstavinel pe Devel. Odoleske da kas ka astarel, ko džehennemi ka legarel. Anglune manušengeri fitna thaj iskušenie e Allahestar, o Allah Teala dengja e šejtanea. Kola i tane anglune manuša? Odola kola živinge angleder amaro manglo pejgamberi Hazreti Muhammed alejhi selam. Velakin, akale ummeteskeri fitna, odnosno iskušenie, ka ovel e Dedžalea, hovavne Mesijaja. Pa akava sebepi amaro manglo pejgamberi alejhi salatu vesselam sine but zagrižimo baši amenge. Sebepi so e Dedžaleskeri fitna ka iklol ko amaro zamani. Odoleske da ko hadisi šerifja, amaro manglo Resuli alejhi selam phengja: Ej manušalen, sar so o Devel stvoringja Hazreti Ademe pa nakari, pobari fitna Dedžalestar na iklili, na iklili. Svako pejgamberi predupredingja pire ummete Dedžaleskere avibastar. A me sijum o posledno pejgamberi. A tumen sien o posledno ummeti. Bizi nisavi sumnja, o hovavno Mesija, Dedžal, ka iklol ko tumaro zamani. Akava hadis šerif zabeležingja Ibni Madže, 4077-to hadis šerif. Ko čačipa, Dedžaleskere sluge, odija kali sila, koja tajno vodinela o sveto, Već but odamna, but poangle počmingja te kontrolirinel thaj te manipulirinel o ekonomsko životo, o političko sistem, o obrazovno sistem, edukativno sistem, thaj o propagandno sistem i medija, ko vasta odole kale silakere. Hem ola sar planirinena, hem ola sar mangena, odova angli amende scenirinena. Planski tano sa kerdo. Kobori da amen te da gajreti, amare obično manušikane silaja lenge našti sprotivstavinaja amen. Kaske? I kali sila koja tajno vodinela o sveto. Ola, odoja kali sila, hem lengere askeira, o sluge lengere. Ola kerena gajreti, pestar dena sa, za te zavedinen e manušen, te šaj zalutinena taro pravo drumo. Te legaren len ko materijalizam, te ceninen samo materijalno, te simpatizirinen o materijalno životo, o dunjalučko životo, dunjakoro šužipa. Samo odori te dikhen, odori te oven fokusirime, odoleske važnost hem prednost te den. Ola nastojinena pire proektencar, o narodo pestar te našaven i sajgija thaj o duhovnost, hem o duhovno vrednost te na proceninen. Te na džanen so značinela te ovel tu kher. Te na džane so značinela te ovel sasti ti daj ili to dad. Te na džane so značinela te khuve khere, te phrave udar, te čhave sovena, rahati tane, nasvale nane, a ki tendžera isi nešto hajbaske. Te na phene elhamdulillah. Nego te dikhe ko nešto poučo, povredno. Te dikhe ko pobarvale, te dikhe ko pošužo vordon, te dikhe ko poučo, pošužo kher. Pobaro than ki buti, pouspešno karijera. A naprotiv, o Kur'ani Kerimi amen sikavela amen te vozinaja vordon, na te dikha ko pošužo vordon, nego te dikha odolen so vozinena to čak. Hem terlejnena dži keda džana ki buti, hem ked ka dikha amaro čorolikano vordon, te phena elhamdulillah. A te vozinaja točko, valjani te dikha okolen so džana peški. Hem te vakera, subhanallah, terlejnela, pe prencar kobor drom phirela, nakhela. Elhamdulillah, o Devel mange akava dengja. Hem valjani te pazine, hem o vrednost leskoro te džane. A te phirea, iran tu jekh drom, ko sakatja, ko odola kola i tane ki količka, hem te vakere, subhanallah, me phirava, ama isi nekoj našti te phirel da, asabi dela za te phirel. Ama našti. Ka vakere, elhamdulillah. A te sian ki količka, ka dikhe odole koj tano ko tabuti. Ka phene, subhanel malikil kuddus. Šukari količka da. Elhamdulillah. Akava i tano o aspekti Kur'ani Kerimeskoro. Sar sikavela amen te dikha. Velakin, akaja kali sila so kerela o teren te avel o Dedžal, kerela e manušen nezahvalna, te ovel len bičali jak. Dži odija deredža, familijarno bilem. Familijarno, te geljam negde misafiri, te počminen te zavidinen koj savo nameštaj kingja, save perde isi le, hem so nevo ko po kher angja. Allahu ekber. Akaja Dedžaleskiri ideologija. Ola trudinena pe odova te sadinen ko amaro vilo hem uspeinena, kerena. A o islam vakerela: Dikh, dikh, ti phuri daj dikhea la, tajsa šaj te na dikhe la. Dikh te evladija, saste i, ja te falinel nekaske bubreko. Kaj ga arakhe le? Te falinel, te del o Allah Teala jekh nasvalipe ko disavo organi so našti arakhea baši transplantacija. Subhanallah, kaj ka čalave to šero? Saste i sarine, elhamdulillah vaker. Akava i anti-Dedžal. Odoleske keraja dersi. Te sikljova so sikavela amen o Kur'ani Azimušan. Akava so truingja amen o Dedžal. Ač, akana vakti tano, akale virusea, so siem ki karantina, hem ki samoizolacija, dengja amen palem o Devel jekh milost hem šansa te razmislina. Soske tari akaja kriza nane te ikljova dži keda na laja latari pouka. So mangla o Devel amenge te vakerel, soske akaja tani jekh čhamidin amenge. So zasukem ko gafleti. Akana džanaja so značinela te beše te kerutnencar khere. Akana da o vakti te ubaja, pokajnikja te irana amen ko amaro Stvoriteli. Ja Rabbi, Devla, tire siem. Ma muk amaro vilo te džal ko drom e zabludakoro. Nego akala pre te oven dži ki krajka ko drom e pejgambereskoro, alejhi salatu ve selam. A te i potrebno agjaar da te mera, hem de amen najšužo meriba. Ja. O askeira Dedžaleskere nastojinena te čhiven o materijalizam, i dunjaja hem o dunjakoro prolazno šužipa ko kalbi manušeske. Mangena te čhiven o blud hem o nemoral, zina, nangipe, ladžutne bukja. Te legalizirinel len, te na ovel ladžavo. So te na ovel ladžavo? Džuvli nangi te phirel. Allah, Allah. Dedžal odova mangela. Me džanava ashabendar, radijallahu anhum edžmain, prenesinena kaj ko lengoro vakti džuvlja keda nakhena sine tari ulica, ka primetine sine džuvli edepea, sebepi so lengere fistanja tane čhinde taro riga. Dikhljan li džuvli čhinde fistanea od negde jekh kotor čhindoj, astardoj, odoja džuvli edepi isi la, ahlako isi la. A sar? Soske phirena sine tari ulica sa ki strana, ki strana taro sokakja, te na prečinen o drom e muršengoro. Tari ladž, taro edepi, te na iklol anglo murš, te na dikhen pe, te na ovel jakhengoro kontakt. Soske prvo otrovno strela ko vilo manušeske, odnosno muršeske, tani o dikhiba, odoleske da o Allah Teala ko Kur'ani Azimušan phengja hem naredin e mu'minenge te dikhen tele. O džuvlja, sebepi so na mangena te oven sebepi o murša te thabljoven ano džehennemi, ola hem sine učarde, šerijatski propisno uravde, hem da tari rig ko sokakja phirena sine, pa taro khera, taro ograde, ka astaren pe sine lengere fistanja ko disavo kotor taro kaš ili taro sastr. Hem čhinena pe sine lengere fistanja, dikhljan li džuvli isi la čhindo fistani, oj tani upro edepi, upro ahlako, soske ki ulica oj keda phirela, tari ladž koristinela o najtikno kotor te zauzinel, te mukel pobaro kotor e muršenge te phirel. Agjaar sine ko vakti Muhammed alejhi selameskoro, nali keraja dživdareno sunneti? So i sunneti, samo brada li? Hovavdilen. But hovavdilen. Sebepi so na živingjem prvo o ahlako, dolingjem amen ki brada, rumingjem o ugled e islameskoro. Hem alem dži deredža, dik, dik, akala muslimanja save i tane. Va, soske na leljam prvo o ahlako. Prvo mukljam i brada. Greška. Agjaar na sledinela pe o sunneti, na džanava kastar sikljove, ama menin te imame. Šun, pravedno hem pravilno čačutne imamen. Kaj ka arakha len? Ušti sabaheske, sabah namazeske, vazde te vasta hem vaker: Aman ja Rabi, dosta rodingjum bereketi. Akana jekh rodava tutar, sikav kastar te šunav dersi. Agjaar ker. Anava dik tu avdive amare džuvlja ko šamije da te uraven pe, ki sred ulica ka phiren. A napa, nange te oven, ko helanke te phiren, ko kratko te oven, hem po bedeni, po telo, po trupo te ocrtinen. Koj ka dikhel murš asavke čhija, asavke džuvlja, asavke romnja, lake pišinela pe te phene sukja lea ki zina, preljuba, blud kergja, bludničarka ovela. Ko Allah Teala odova ka platinel, soske oj sebepi baši jakengeri zina. Ko vakti pejgambereskoro jekh džuvli makhla pe parfemi, ali ki džamija o pejgamberi alejhi selam vakergja: Dža kere le gusuli. Aman ja Resulallah, soske? Koj khanla to šužo miris, hem vazdingja po nefsi, te phene tuja sukja. Ja. E, ma te maken pe li, te maken pe, ama isi usuli da. Ma te šužaren pe li, te šužaren pe da o džuvlja, isi usuli da, ama vaver drom lenge ka kera lafi. Mangaja te phena kaj i kali sila e Dedžaleskere askeira, akava mangena te čhiven ko amaro životo, ko amaro opštestvo. O nangipe, te šaj izazivinena o blud ko manuša, ko terne hem ko phure. Odova mangava te vakera. Odoja tani amari tema. Odoleske da i nevi moda. Sa so džala, džala but haram. Muršen dik. Muršen. Cevka, farmerke uravena. Šaj isi amen džemati da so uravena hem šunena amare dersi, ama phralalen. Haram. Haram tano. Cevka pantolke murš uravela li, ocrtinela pe li po telo? Isi bila manuša kola dersija ikerena agjaar uravena pe. E sar beše anglo džemati? Ocrtinea sa li? Odova sikavgja tu o Kur'ani Azimušan, agjaar sine Ebu Bekir, agjaar sine Hazreti Ali, agjaar siklilo o pejgamberi taro Hazreti Džebrail, hem tu godi dea Kur'aneske. A tu bistergjan tu vaverenge godi dea. Ama Kur'anestar tu godi na lela. Dži keda tumen o džemati ka bešen bizo te prevzeminen disave merke hem te phenen: Stop! Na džala agjaar. Ja oven sar so valjani, ja muken. Ma meljaren. Se pobaro gjunahi so meljargen o drom. Dedžal mangela akale modaja te čhivel blud, te ruminel o ahlako. Bila me muršenge dengja kratka čorape. Neuzubillah. Ajde be. Ajde be. Muršane i tane, hodža, phenela mange. Tevbe ja Rabbi, tevbe, estagfirullah. Ko bilo kova angluno alimi te ikljove sine agjaar, čamidin kale sine. Amen nane amen odova hrabrost te kera. Muršane tane, ajdik. O pejgamberi alejhi selam na vakergja li kijameteskoro išareti tano kaj ka avel o Dedžal? O murša ka ličinen ko džuvlja, o džuvlja ka ličinen ko murša. Džuvli farmerke uravgja. Kratko pe bala šišingja. Murša bala mukle, čenja čhivge. Harne čorape uravge. Hodža, mo daj. Tačno, mo daj. Kastar? Dedžalestar, odova trudinaja amen te kera lafi, kardašem. O dersi odova. E akana ma holjan upri mande. Hodžaskiri buti tani te kerel lafi. Tajsa ko sudno dive, ka ušte anglo Allah Teala te vakere, ja Rabbi, džanglja ama na vakergja. Na, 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 moro i te vakerav, kardaš. Toro i te šune, a dali ka prifatine, dali na, maškar tute hem o Allah Teala, be kardaš. Me na mangava te dža sarine ko džehennemi, ni tu ni me. Soske te dža? Moro i kefi sarine ko drom pejgambereskoro te ova. Nane soske te holjana. Sosema vaver nameraja akava vakeraja. Aj na te ladžara. O Hazreti Ali vakerela, koj kas ladžarela, o Devel na lela leskiri duša sa dži keda o isto manuš, o isto gjunahi na kerela. A nema nijeti akalaja nekas te ponižinav. Nego ki greška te ukažinav hem te daral amaro kalbi hari, živinaja ahir zaman. Te daral amaro vilo hari. Edep karši o Allah Teala. O murša džanaja sar valjani te oven uravde. Sar? E pa ola da isi len lengoro uraibe široko, na te crtinel pe o bedeni, so mangea urav. Ama urav te na crtinel pe to bešiba, to phiriba, ugledno. I džuvli da agjaar. A so ka uraven, uraven. Džemati muslimin, znači, i kali sila uraiba da moda ikalela, soske o jakha so dikhena, vakerela, o jakha čhivena o otrov ko kalbi. I otrovno strela e zinakeri khuvela taro jakha, nakhela ko kalbi. O pejgamberi Hazreti Alijaske vakergja: Ja Ali, vakergja, pazin to dikhiba. O prvo pogled slučajno, aj toro sine. O Devel ka prostinel. O dujto pogled te nefseskoro i. E o Dedžal, hem leskere askeira, odoja kali sila so vodinela o sveto, isi len sistem, hem propaganda, hem metodika, hem način, sar andraldan amen te ruminen amen. I amen predajnaja amen lenge. I dikhea posle astargja tu e Dedžaleskeri prašina. Sar pa leskeri majica uravea. Si džemati kosturea avela ki džamija. Te kldinel džuma namazi, kosturi isi le. Subhanel Malikil Kuddus. Ki džamija avela cevka pantulencar. Odole kratka čorapencar. Znači, khuvgja, astargja i prašina e Dedžaleskeri. Odoleske akate kedingem amen ko virtuelno džemati, keraja ko socijalna mreže. Soske? Stop te čhiva, te pokajina amen, o Allah Teala COVID-19 bičhalgja. Opomena i amenge so na živinaja pejgambereskoro drom, pejgambereskoro sunneti. Hem dodeka amen na laja i pouka akalestar, odova problemi o Allah Teala nane te dujrarel le amendar. Mora te keda godi hem te vakera: Aman ja Rabbi, estagfirullah, tevbe ja Rabbi, tevbe ja Rabbi, tevbe ja Rabbi. Agjaar te dikhljam, ka ovel amenge jasno kaj Dedžaleskere askeira so pripreminena o teren te avel lengoro kralji, jekhe jakhaja, o hovavno Mesija, ola pretinena amenge baro opasnost. Savo? Opasnost baši amaro ahireti, se ola terinena amari duša te mangel o dunjaluko, i ladž, o edepsizluko, o pisluko, i obljuba, i preljuba, o nemoral, o blud, e momente dola amaro drom džehennemeske. Znači, o askeira Dedžaleskere, i kali sila so vodinela o sveto, nastojinela te legarel amen ko propast. Opasnost amenge bašo ahireti. Ka našava amaro ahireti, ka čhoren amendar o dženneti, keda dikhea, čhivgja amen ki jag ano džehennemi. O pejgamberi alejhi selam vakergja: Pazinen tumen e Dedžalestar, se ov o čačipa ka sikavel hovajba. Odola koj ka iklon Devleskoro čačipa te vakeren, ov ka sikavel len ovaj, olaj hovavne, muk len. A e hovavnen ka legarel len ko baši, hem ka vakerel: Šunen akalen, akalende i vistina. Ka ava dži ki situacija ka na džana, nae te džana kas te šuna. Soske o čačipa hem o hovajba heminge pe, mešinge pe. Ked pučle e pejgambere, ki akaja doba kas te šuna, ked nae te džana kaste tani i vistina. Džane so vakergja? Dikhen kaste tane optegnime o strele. Ole sledinen. O kritike. Kaske i frdime. O ponižuvačko lafi kaske i frdimo. Kas mangena te pheraven, kaskoro glaso mangena te činaven, kaskoro dersi mangena te bojkotirinen, hem pišinena porake, ma šunen. Hovavne hadisija vakerela. Vallahi agjaar kerena. Neka iklon, neka vakeren, kaske resle asavke porake. Ma šunen, hovavne hadisija vakerela. Majkata. Kotar hovavne, dava adresa kaj ka arakhe len, me li izmislingjum len. Pejgamberi alejhi selam vakerela, olen šunen. Kaste o kritike džana ko ahir zaman. Dedžal ka ikalel jag hem pani. I jag ka sikavel pani, a o pani ka sikavel jag. Pa o narodo ka buninen pe. Ka džan te pijen šudro pani, a odova tano jag. Ka thabljoven, ko džehennemi ka džan. A me vakerava tumenge, džan tumen ki jag. Se odova i čačipaske pani. Znači, džan ki jag. So značinela? Kaste o kritike. Kas ponižinena. Kas obezvredninena. Kaskere hizmetija mangena te minimizirinen. Len sledin. E dikh akana koj tane. Dikh koj tane. Računin. Čudno, ama nažalost, čačipa. Amen živinaja ki doba keda već spremingja pe o teren te avel o Dedžal. Hem najinteresno, na daraja dovolno e Dedžaleskere avibastar. Ni leskere askerendar. Definitivno više daraja ko karanluko te na iklol bori. Nali isi purengere lafija, ma dža čhavea, odova, odija doba, odova sokako bori ikljola. Akale muhabetendar više daraja, nego sa odola hadisija so isi Dedžalestar, so o pejgamberi preporučingja daran. Daran. Daran lestar. Vakergja o pejgamberi alejhi selam, amen, Dedžal ka avel, ni e žonela i snaga, niti nane la o kalbi, ni pa sekirinaja amen. A te šuna o muhabetija, 500 džene te phraven karanluko, kote ikljola, kote lancija šungjona, kote čekoira isi, kote korano askeri feseja ikljola, kote odoja bori nekas astargja, sikavdili, diklela, mora te ovel tut tari cigara, muhabetija narodoskere, lendar meraja akale muhabetendar. Panda akana na rakilo, dar isi amen te dža amenge khere. Nane li agjaar? E odoleske da li leskoro anav i dar kolatar na daraja. Dedžal, ma kaki, so daraja lestar. Kraj krajeva na hala manušen, nego legarela ko džehennem. So iste dar. Te hal da amen, sar jekh tigari ka hal amari dunja, mule. Ama akava leskoro hajba tano to ahireti so ka hal. Džehennemi večno ka ove. O Devel te dujrarel amen Dedžaleskere fitnatar. Odoleske dersija isi, Kur'an isi, nasihati isi, ilimi isi, te praktikuna e pejgambereskoro drom, te dža ko akava drom, te spasina amen, ko dženneti te dža. Džehennemeskoro drom, Allah Teala te dujrarel amen. Kobor sine o pejgamberi ko pravo keda vakergja: Opišingjum tumenge e Dedžale, biljam darandiljum kaj nane te haljoven, nane te daran olestar sar so valjani. Ebu Davud zabeležingja akava hadisi, 4320-to hadis šerif akava. Akava lil so čitinaja, anav kergjem le i dar kolatar na daraja. Akava lil tano prodolžetok taro prvo lil, anav kerdo hovavno Mesih Dedžal. Ko akava lil ka tumačina o 10 ajetja taro Suretul Kehf. Pa akana počminaja o prvo ajeti tefsir Suretul Kehf. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Pejgamberi alejhi selam vakergja: Ko Tevrati, ko purane lila, Devlestar bičhalde, bašo Suretul Kehf, koja tani zaštita hovavne Mesijastar Dedžal, phengja pe: Kehf ka objavinel pe Muhammedeske, posledno pejgambereske. Kehf ko prevod značinela te arakhe tu tari bari belja. Kehf značinela sura so ovela perda maškaro manuš so okuinela hem o džehennemi. Znači, ko Tevrati, džemati muslimin, Hazreti Musa alejhi selameske bičhaldo kitapi. Odote o Allah Teala haberi dengja Hazreti Muhammedeske ked ka resel vahi, objava, ka resel leske hem jekh sura ko anav Kehf. Peštera. Oj značinela ko prevod zaštita tari bari belja. Koja belja? Zaštita taro hovavno Mesija, belja džehennemestar. Belja olestar, fitna olestar. Kehf značinela sura objavimi, so o manuš koj ka okuinel, ka čitinel, ka giljapkerel odija sura, maškar peste hem o džehennemi, Kehf ovela perda. Akava hadisi šerifi tano, adresa dava kaj ka arakhen. Imam Bejhaki, akala i muhaddisija. Imam Bejhaki, 2448-to hadisi šerifi. Ka arakhen le. Pa amaro manglo Resuli Hazreti Muhammed alejhi selam, sallallahu alejhi ve sellem, ko piro hadisi šerifi phengja: Koj ki godi ka pamtinel 10 ajetja tari sura Kehf, ka ovel zaštitimo Dedžaleskere lošnipastar. Akava hadis šerif, Imam Muslim, hadis numero 809. Znači, džemati muslimin, Suretul Kehf, so isi la anglune 10 ajetja koj ka okujnel, Suretul Kehf, ka ovel zaštitimo e Dedžalestar. Ajde, amen. O prvo ajeti taro Suretul Kehf tefsiri te kera, hem te dikha sar šaj amen te ova zaštitime e Dedžalestar. Spremna li sien te phraven 10 tumare kana, 10 tumare jakha? Ko akava momenti, so sledinena o dersi, muken sa o bukja so ka lel tumaro vnimanie. Den kan šukar. Spodelinen poviše o video. Se anglune duj dersja koslile. Spodelinen te šaj vistina te khuvel sekaste. Spreminen tumen te šunen o prvo ajeti taro akala 10, so phenela amenge, so preporučinela amenge, save srja, save tajna garavde i andre ko lafja, hem agjaar čitindor samo o prevod, svako jekh našti dikhela le. Te džanen, odoleske rodava 10 o jakha, 10 o kana te phrava. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Vakerela agjaar o prvo ajeti. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. صدق الله العظيم. Akava i tano o prvo ajeti. Ko akava ajeti o Allah Teala dengja but tajne, but srja. Garavgja len. Hodža, soske garavgja len? Na amendar. Dedžalestar. Ov da čitinela o Kur'ani. Čitindor o Kur'ani, kerela zamke akale ummeteske. O Devel džangla, o Dedžal ka čitinela o Kur'ani, se ov džanela kaj ole Hazreti Isa alejhi selam ka mudarel le. Odoleske da čitinela o Kur'ani. Vakergjem tumenge, o Dedžal bijamo i angleder o Musa alejhi selam. Hem živinela dži ko kijameti sa terno. Ko Bermudski triagolnik tano. Ki Bermuda. Isi le ote rezidencija, o pejgamberi alejhi selam vakerela, šejtaneskoro kralstvo upro pani tano, upro more tano. Dedžal ko vakti Hazreti Isa alejhi selameskoro iklilo, soske džanela kaj o Isa ole ka mudarel le. Dži keda o Isa alejhi selam ikerela sine dersi pe apostolencar, o Dedžal astargja avri ko sokako jekhe manuše, dengja le disavo dinari ko vasta, disave srebrenikja, hem vakerela: Šun, dža andre, hem šun so vakerela odova pejgamberi. Mange prenesi. Gelo akava čororo, khuvgja ko medžlisi, ha te bešel, Isa alejhi selam dikhlja le. Hem vakergja: Iklov avri. Soske? Phen odoleske so bičhalgja tu. Ka dikha amen olea ko ahir zaman, angleder o kijameti. Vaker leske: Oštrinava mi sabja panda akana leske. Gelo hem e Dedžaleske akava vakergja, o Dedžal da gelo peske. O Dedžal mangela sine e pejgamberen te šunel. O Dedžal O Kur'ani da mangela sine te čitinel, čitingja. Odoleske da o Allah Teala ko Kur'ani Kerimi disave ajetja garavgja lengeri poraka, lengeri tajna, čhivgja srri andre, mudrost isi andre. Svako jekh Ademeskoro čhavo te čitinel odola ajetja, ka našti haljovel len, valjani leske dujta jakha. Sar phenela o ajeti ko Kur'ani Kerimi, nane korole o jakha taro šero, korole i o jakha taro vilo. Samo odola kola pe jakha phravge ko vilo. Vileskere jakha oštringe. Šukar te dikhen, e ola ko ajetja dikhena srja, dikhena hem zabeležinena o hikmetja, hem haljovena i tajna e Devleskeri so o Allah dželle šanuhu garavgja e jakhendar, Dedžaleskere jakhendar. Ajde dokaz te dokažina. Probinen. Akana ka testirina. Odma akana ko live. Phraven o Kur'ani Azimušan. Sura Kehf. Prvo ajeti čitinen. Hem dikhen dali ka šaj te haljoven. Proba, testi. Ajde te dikha. Testirinen. Šaj ka ovel vaverčhane. Hajde dikha. Phraven. Phraven o prvo ajeti. Ake me ka čitinav o prevod, bujrum te dikha so ka haljova. Ake. Hamdi e Devleske. I sura zahvalaja počminela. Hamdi e Devleske. Devel koj pire slugaske, Hazreti Muhammedeske, huljargja kitapi, Kurani. Koleste nane nisavo bangjariba. Točka. O ajeti završingja. Phenen, so halilen? Te phena, so halilam? Hamdi e Devleske, koj pire slugaske e Muhammedeske huljargja kitapi, koleste nane nisavo bangjariba. So halilam? Hamdi e Devleske, koj pire slugaske e Muhammedeske huljargja kitapi, koleste nane nisavo bangjariba. Pa zahvala e Devleske, so huljargja o Kurani e Muhammedeske, hem ko Kurani nane bangjariba. Odova halila. Ajde. Odova li phengja o Allah Teala akate? Džanena so isi akate akana? O Devel ko akava ajeti dengja amenge štar oružje protiv o Dedžal. Kaj dikhljan le be, hodža? Kaj pišinela be ko akava ajeti štar oružje protiv o Dedžal? Amen te mara amen e Dedžalea. Amen te kera otpor e Dedžaleske. Amen te sprotivstavina amen e Dedžaleske. Ili pa amen te zaštitina amen e Dedžalestar. Ko akava ajeti štar bukja o Devel amenge dengja. Kaj čitingjan len be, hodža? Ajde čitina. Hamdi e Devleske koj pire slugaske e Muhammedeske huljargja o kitapi, koleste nane nisavo bangjariba. E kaj isi akate štar oružje so o Devel dela le e mu'minenge, e vernikonge, te keren otpor, te sprotivstavinen pe hem te zaštitinen pe e Dedžalestar? Kaj dikhea be, hodža, odola? Kaj dikhaja? Sa dži keda rodaja akale jakencar te dikha, šereskere jakencar, nae te dikha. Pa nali vakergjem, o Devel garavgja len? E, hodža, kaj pa tu dikhljan len? Ja nekoj so dikhlja mange vakergja. Me bariljum ko evlije. Evlijengoro evladi sijum. Odova so mange phravge, tumenge da ka phravav, o ilimi me na garavava, akana o Dedžal te šunel da džabe, soske ov već kergja po plani, na meninel le. Ama amenge važna informacija, amenge. Amen ka zaštitina amen akana e Dedžalestar. Hajde te čitina. Hamdi e Devleske koj pire slugaske e Muhammedeske huljargja kitapi koleste nane nisavo bangjariba. Akate me na dikhava štar oružje. Nane te dikhe. Arapski. Ka čitina. Hem odote so andinela pe te dikha akana. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. E, so isi andre? Štar bukja isi. Elhamdulillahi, prvo. Akava i prvo. Len akana penkalo hem listo. Elhamdulillahi. Me akate pišingjum le. Štar. Elhamdulillahi. Len akava prvo kotor taro ajeti. Akava i o prvo oružje, dikhen akana. Elhamdulillahi. Akate isi tajna. Akate isi srri. Akate isi mudrost. Garavdo i jakendar Dedžaleskere. Dendo i jakenge evlijengere. Amen o učenikja lengere mora te sikljova akana. Elhamdulillahi, prvo oružje. Terinaja te čitina o ajeti. Elhamdulillahi llezi enzele. So i akava? Enzele, huljargja. Nali isi jekh sura Kadr, Lejletul Kadr. Inna enzelnahu, enzele, inna enzelnahu. O isto lafi. Elhamdulillahi llezi enzele. So i odova enzele? So i odova? Huljargja. Upraldan tele. Spuštanje značinela. Huljargja, teljargja. Akava i o dujto oružje. Aman be, hodža. Kaj isi akate oružje? Elhamdulillah oružje, enzele oružje iklilo. Huljargja. Zahvala Devleske, dujto huljargja. Hajde dikha, sabri te kera dži ki krajka. Šaj nešto ka iklol. Ka phenen. Ala abdihi, pe roboske. Huljargja pe roboske. Trito, abdihi, o robo. Ajde. Akate da isi oružje? Va. Abdihi tano oružje protiv o Dedžal. Abdihil kitabe, štarto oružje, kitab. Elhamdulillah. Enzele abdihi kitab. Tane štar oružje garavde ko ajeti protiv o Dedžal, amenge e mu'minenge o Allah Teala dengja len. Hem lende isi srja. Akana ka prava len, na mukaja mazen. Ka prava sa. Odoleske delinen o video, hem odma palo akava huljaren o video, te na džal sar okola duj. Aman džemati muslimin. Ve lem jedžal lehu ivedža, akava i akana Dedžaleskiri sila, Dedžaleskoro oružje. Ko akava ajeti, Elhamdulillahi llezi enzele ala abdihil kitabe ve lem jedžal lehu ivedža. Hamdi e Devleske koj pire slugaske e Muhammedeske huljargja kitapi koleste nane nisavo bangjaribe. Akate o Allah Teala e mu'minenge, e vernikonge, e muslimanenge dengja štar oružje te zaštitinen pe taro hovavno Mesija Dedžal, hem pandžto so vakergja, ukažingja ko oružje e Dedžaleskoro. Hem vakergja: pazinen tumen, dikhen savo oružje lepa isi le. Ajde, sar halilan, dikh. Prvo, te gelam te analizirina akava ajeti, o ajeti počminela zahvalaja. Sar so započminela i sura Fatiha. Dikhen, Elhamdulillahi Rabbil Alemin. I Fatiha soja počminela? Zahvala e Devleske. E akaja da sura agjaar počminela. Elhamdulillahillezi. Oj da počminela zahvalaja. Čudno. A jekh sura, angli sura Kehf, oj tani sura Isra, oj pa počminela vavere lafencar. Subhanellezi esra. Akate tesbih, slavinela pe o Allah Teala. Subhan phenela pe. Te muka amari pozadina, te thavdel. Soske odoja sura agjaar počminela Subhanellezi, a akate počminela Elhamdulillahillezi? Soske? Valjani te puča. Soske o Allah Teala ki akaja sura počminela zahvalaja? Soske o manuš, Ademeskoro čhavo, valjani te ovel zahvalno so Allah Teala lea lafi kergja. Koj sian tu, koj o Allah dželle šanuhu? Odova vozvišimo Allah Teala, odova stvoriteli nebesengoro thaj phuvjakoro. Odova sovršimo gospodari, o Rabbi, kergja lafi e manušea, zahvalin tu. Koja sovršimi inteligencija tuja lafi kergja, tuke po lafi bičhalgja, sar uputa dengja. Da, točno, kate isi jekh zahvala, elhamdulillah, so o Devel po lafi dengja amen, hem ko odova način kergja amen sogovornikja olea, pa čitindor o Kurani hem kldindor namazi, amen e Devlea lafi kerea, odova amaro sostanok e Allahu dželle šanuhu, e Allahu Teala. Ama, akate, ko elhamdulillah, isi jekh srri, isi jekh oružje. So? So značinela elhamdulillah, džemati muslimi? Elhamdulillah tani zahvala. So značinela elhamdulillah? Pa odova i keda o manuš zadovolno Allahestar, tari odredba so leske dengja. Hem phenela, elhamdulillah, me sium čhavo o Allah Teala sar phengja, sar odlučingja, sar karari angja, agjaar me odova prifatinava, ov i mo gospodari. Akava značinela elhamdulillah. I sura Kehf, koja tani sura dendi sar zaštita protiv o Dedžal, počminela zahvalaja, počminela elhamdulillahea, hamdea. O Allah Teala akalea amenge dela dži ko džandipe, te ovel amen čali jak, hem te ova zadovolna odolea so o Allah dželle šanuhu odredingja ko amaro kaderi. Kobor o Allah Teala dengja rizki, so o Allah Teala tuke odredingja ki tiri sudbina, ko toro kaderi. So dengja angli tute o Allah Teala, tu ov čalo, hem zahvalno, hem prifatin. Te verujnea kaj o Allah Teala tano pravedno, el adil. Tu nane te dikhe o barvalipe ko vaverengere vasta. Nekaske so dengja odova barvalipe, a tuke so dengja pohari. Odova tani Devleskeri pravdina, agjaar o Allah Teala mangla, o mu'mini agjaar razmislinela. Akale o Allah Teala ukažinela amenge kaj o vernikja valjani te ovel len čali jak, te oven sita, hem te oven zahvalna, hem te vakeren, elhamdulillah, me sium čalo, me verujnava ko Allaheskeri odredba, hem leskeri pravdina, što ma agjaar o Devel dengja, elhamdulillah, ov džanela hajreske, inšallah. O lafi hajreske, inšallah, akava mangela te phenel. Odole lafeskoro tefsiri tano čali jak, a na bokali jak. Akalea o Allah Teala amenge vakerela: Ej mu'minja, ej muslimanja, ej vernikja, ej ummeti Muhammedeskere sledbenikja. Vakeren elhamdulillah, ake tumenge jekh oružje protiv o Dedžal. Ked ka ovel tu čali jako, Dedžal našti kinela tu. Soja ka kinel tu? Tu već vakergjan elhamdulillah, me složinava ma e Allaheskere odlukaja. Dengja čorolipe, elhamdulillah. Dengja srkntija, dengja muka, dengja derdi, dengja nasvalipa, dengja iskušenie. Elhamdulillah, ov i mo Gospodari. Isi jekh hikmeti. Jusuf alejhiselame o Allah Teala frdingja le, dengja izini te oprala te frden le ko bunari. O Allah Teala agjaar odlučingja, sabri kergja Jusuf alejhiselam, ama o drom e bunareskoro legargja le ko Egipet sultani te ovel. Čali jak mangela o Allah Teala akale kotorea taro akava ajeti te del amen dži ko džandipe. Te ovel amen čali jak, se i bokali jak, i bičali jak, nane čali, mangela panda. Sar vakergja o pejgamberi alejhiselam, Ademeskoro čhavo isi le bokali jak. Te dengjan Ademeskere čhaveske jekh dolina pherdo zlato, ov ka mangel panda jekh. Te dengjan leske panda jekh, ov ka mangel aman panda jekh te šaj. Ademeskere čhavengeri i bokali jak na čaljola. Sem jekh šaka phuv ko kabri ked ka čhore leske, ov ka vakerel: Dovolno i, dovolno i, ma frden više phuv ko mo kabri, ma učaren mo bedeni hem mo trupo. I jak pherela samo jekh šaka phuv. Amen, valjani te ovel amen čali jak. Soske ked ka ova čali jak, hem elhamdulillah has ka vakera. O Allah sar dengja agjaar složinava ma, elhamdulillah e Devleske, me sijum zadovolno lestar. Tegani o šejtani, o Dedžal upri amende nane le nisavi kontrola. A, kotar džanea? Pa na šungjan li o hadisi šerifi? O šejtani, fe la'netullahi alejh, amare mangle pejgambereske alejhi salatu ve selam, so vakergja? Me sekas ka astarav ko dizginja hem ko džehennemi ka legarav, sem o muhlisija. Koj tane o muhlisija? Pučla o pejgamberi alejhi selam. A o šejtani? Odola kola irange dumo e dunjajake. Odola kola i čale Allahestar dželle šanuhu, so lenge odredingja o čorolipa, o problemi, o derdi, i muka, i srkntija, o iskušenie. Ola i čale Allahestar, ejvallah perena. Bašo sa so avela e Allahestar, inna lillahi ve inna ilejhi radžiun. Allahestar siem, ko Allah Teala iranaja amen, phenena. Ked ola ka oven čale, hem nae len interes bašo dunjaluko hem barvalipe, ma nane ma kontrola upri lende, se nane soja te hovavav len više, našti kinava len akala. Soja ka hovavav len? Ov i čalo, ov i zadovolno. Ov e Allaheske phenela elhamdulillah, ama na moestar, elhamdulillah, siklilo arapski, na džanela so i ko prevoda. Tu šaj te izgovorine, ama o kalbi dali čalo. Akate o Allah Teala vakerela, te živinen o elhamdulillah. Sar? Te oven čale. Čali jak te ovel tu, te ove zadovolno Allaheskere odredbaja. O Allah Teala kobor odredingja, doborom, kardašo. Te ove čalo Allahestar. Ama i bokali jak, me panda mangava, me panda mangava. Barvalo i, ko namazi na džala. Pare isi le, sasto i, ko namazi na džala. I dukjana na phandela. Soske? Panda mangela. Bičali jak. E akana o Devel akate džanea li so vakerela? E odola so isi len bičali jak, o Dedžal ka kinel len. Soske? Ka pherel lengoro muj barvalipaja. Biljam ka vakerel: Prav to muj, a ker. Kobor ka prave, doborom ka mečinav andre. Tuca barvalipe pare. Prav to muj, kobor ka prave, doborom ka čhivav. Poviše te pravgjan, poviše ka čhivav. Ked ka pherel to muj barvalipaja, šaj li akana jekh lafi te kere? Pherdo to muj. Našti zikir. Haj vaker la ilahe illa. Pherdo. E agjaar ka kinel tu o Dedžal, hem ka bikne te narodo ki politika, ka bikne te džemate ki džamija, ka bikne e ummete ki celo dunjaja, ki kraj ka, ko than te džangave e narodo akale dersencar, ka ikere lenge abdezestar lafi te makjakere lengiri godi. Abdezi šaj sikljola pe taro ilmihali da be, kardaš. Ama akava ko ilmihali nane. Jekh hodža te na tresingja e džemate te tinankerel le. Te džangavel le taro suno asavke dersencar, te terinel leskeri godi te razmislinel, ov i tani hodža marihuana, sovljarela e džemate. Te pija amaro čaj. Haliljam li soske o Allah Teala vakergja elhamdulillah? Elhamdulillah, hamdi e Devleske, zahvala e Devleske, ama akate stop, akate dela jekh oružje, tajno, garavdo i sekoj našti dikhela. Ej mu'minja, len akava elhamdulillah, živinen, živinen o elhamdulillah. Nek ovel tumen čali jak. Našti kinela tumen o Dedžal. Akalea ka maren tumen. E ov ka nudinel tuke barvalipe, na mangava. Ka vetinel tuke kreditja, ale tuke baro kher, na mangava. Ka nudinel tuke šužo životo em moda, na mangava. Me agjaar, buvle šeja sar e pejgambereskere ka ugavav. Ked ka dikhel kaj tu sian čalo, em tu na dikhela ti jak, ej, me mangava i fotelja akana ka bešav. E Romenge me lideri ka ovav. Me akava vlast ka lav. Najuči deredža ko opštestvo man ka ovel ma. Ov našti kinela. Ked sian čalo. A ked sian bokalo, e ov ka manipulirinel tuja. I posle ka vakere, abe me našti ništo kerava, Romalen. Džanena sar i o gadže. E oja. Džanaja ki kontrola o dizginja Dedžalela. Našti lafi kerea. Soske? Pravto muj vakergja. Spodelinen o dersi, šaj ka kosel pe. But vistina vakeraja. Tekninela tumenge, a? Kaske keraja lafi? Odola kola mudarge Hazreti Huseine. O moderna jezitija. So baši fotelja pe narodo da kurbani ka kerel, hem kerela peske skala narodoskere, čorolengere dumestar te uklel upre hem te hal lokumi. Ja, ki akaja dunjaja odova i lokumi, ama ko ahireti odova i tano žaro džehennemeskoro. Te pokajina amen. O Allah Teala vakergja. Sura Kehf ka počmina elhamdulillahea, zahvala so Allah Teala dengja o Kur'ani i uputa, o hidajeti, o nuri so kergja lafi e Ademe, ama akate e garavdo. Živinen o elhamdulillah. Te živingen o elhamdulillah, ka sikaven tumari duša em tumaro nefsi te ovel čalo, te na rodel but. O Allah Teala sar odredingja agjaar ovela. Inna lillahi ve inna ilejhi radžiun. Sar dengja o Allah agjaar džava. Lestar sium, leste ka iranav ma, ka vakerel. O Dedžal te nudinel akaleske na džanava so. Našti kinea le. Našti, o šejtani vakergja, ola dumo irange dunjalukoske, sar ka kinav len. Vakerela, hodža, učimoj. E pa le te birina, le te vodinela. Soske? E pa učimoj. E šejtanestar poučimo isi li? E, hodža, kaj geljan? Ja. Tevrat, Zebur, Indžil ki godi sine le Kur'an. Levhi Mahfuz džanela sine o Iblis. Hafizi odole kitabengoro. E so te kera, hodža? Ka kera odova so o Devel naredingja. Sar vakeraja? Prvo objava e pejgambereske so resla, ikre, bismi rabbike lezi halak. Čitin, učin, studirin, ko Allaheskoro anav koj stvoringja tut. Akala, kola džana ki škola, hem resena samo dži ko ikre, ola ange ko than samo ekvaš ajeti. Čitin, učin, studirin, obrazovanie, edukacija, dži akate. Ama šaj te oven ruvada. Sar ka sikljol te bajronel leske pobare danda em te hal pe sopstveno narodo. O učime te ale. Šaj te han amen dži odija deredža, pa dovaja te roda e Junuze da. Soske o Kur'ani vakerela Junus giti domuz geldi. O Junuzi gelo, balo alo. E so te kera? Celo ajeti ka dža. Ikre bismi rabbike. Čitin, ama ko Allaheskoro anav. Te ovel učimo ko Allaheskoro anav, značinela te ovel le tekvaluko hem te daral e Allahestar. Te džanel o hako te hala e narodoskoro teri, so ka ovel lea. Te čhinavgjam o hako, so ka ovel lea. Te gazingjam o pravo, so ka ovel lea. E ov te darandilo, ov učingja ko Allaheskoro anav. Ja Rabbi! Hem tumen vakeren amin. Ja Rabbi, de amen asavken imamja, lidera, vodačja ki dunjaja, ja Rabbi. Koj učinge ko Allaheskoro anav. Učinge, hem Allahestar darana. A samo učinge, odova i o mezhebi e šejtaneskoro. Se ola na darana. Sa šaj kerena. Ola sar kcinena? O Allah Teala te na del. Dikhaja ki dunjaja asavke manuše, so kerge ki celo dunjaja čorole mu'minenge. Pe sopstveno narodo hala. Kaurma kergja. Delinen o video se kako sende šaj. Elhamdulillah, halilem. Znači, o Allah Teala, ki akaja sura, samo so vakergja i zahvala, odote dengja jekh tajna da, jekh srri da, hem mangela o Allah Teala te phenel, Ademeskere čhave so ka živinen ko ahir zaman oven čhale jakhaja. Se i bokali jakh nane zaštitimi e Dedžalestar, o Dedžal olen šaj te kinel, hem preku lende te kontrolirinel celo jekh narodo, celo jekh opštestvo, celo jekh dživdipa. Elhamdulillah. O prvo oružje soj zahvala. Te živina ki zahvala. Hajati, elhamdulillahea. Uf, akava i jekh sunneti živiba. Sar živinea? Živinaja upro elhamdulillah. E dikhava, štom džumake na phandeja i tezga, i dukjana, hem štom i dunjaja na mukla tuke vakti te ave ko dersi, hem ko zikiri, hem ko ibadeti, dikhava sar živinea ko elhamdulillah. Čalo sian. O životo elhamdulillah značinela te ovel ma vreme Kur'aneske, te ovel ma vreme derseske, te ovel ma vreme družibaske o džalarencar. Kasaja sian, asavkencar ka ove ko ahireti da. Kasaja sian, to ahlako da agjaar ka ovel. Mu'minencar te sian, mu'minengere ahlakoja ka bojadine tu. O elhamdulillah valjani te ovel amenge jekh sistem živibaske. Jekh forma na život, način na živenje. O elhamdulillah tano filozofija na život. Muhammedeskeri filozofija na život sine elhamdulillah, čhali jakh, te na hovavgjovele pali dunjaja. Čalo sijum hem zadovolno sijum Allaheskere odredbatar. E akate o Allah Teala doborom bukja. Dikhen, jekh ajeti so čitingem le, so našti sine haljovaja obično so mangla te vakerel, dikhen kobor džandipe isi garavdo ko akava ajeti. Akale obično jakhendar taro šero. Elhamdulillah tano sistem na život. Elhamdulillah tano o sunneti e pejgambereskoro sar valjani amen o muslimanja avdive te živina, te ova čhale, hem zadovolna Allaheskere odredbatar so odredingja, sar sudbina ko amaro šero. Te na siem čhale, o Dedžal ka lel amen. O prvo oružje protiv o Dedžal tano te živina ki zahvala hem te ova čhale. Dujto oružje, akava cidinaja le ki strana više. Dovolno kergjam lafi. Kaske nane jasno, ko privat neka rodel ma. Dujto. Enzele. Huljargja. So huljargja? Pa o Kurani, nali, huljargja. E sar? E pa ko hadisija pišinela. O Allah Teala, taro Aršur Rahman, sar vahi, taro Levhi Mahfuz, sar vahi, huljargja o Kurani Kerimi ko prvo nebo, Ramazani Šerifeske, pa posle, ki rat Lejletul Kadr, sar avena sine o vahi e pejgambereske ki Hira, ov širinela sine e ummeteske. Agjaar da, taro Levhi Mahfuz, ki prvo semaja, ko prvo nebo, agjaar huljargja o Kurani e Muhammedeske, alejhi selam. Okej. A so isi amen amen akatar? Savo oružje akava i? Dikhen. Pohari. Na kaj o Kurani Kerimi hulilo 2 metra, 5 metre, 5 kilometre upral. Ejvallah. Agjaar bešela ko hadisi šerifja, agjaar ka tumačina le, ama amen ki akaja doba vaver nešto akate valjani te dikha. Vaver odova so i garavdo srri te ikala. Huljargja o Kurani. So značinela? Ake odgovor. O Allah tano sovršimi inteligencija. O Allah tano neograničimo. A amen o manuša siem ograničime. Amen na siem sovršime gogjaja. I jekh sporedba te kera, mada nane celosno sovršeno sporedba, ama jekh tikni sporedba te kergjam, o Allah tano sar okeani, a amen sar fildžani. O okeani ko fildžani šaj li khuvela, šaj li o fildžani te haljol so i okeani? Našti. Akaja sovršeno inteligencija, Allah, koj so sa džanela. Hem i inteligencija manuš, koj ograničimo, hem bisterdo ko prevod insan značinela. O Allah Teala po lafi huljargja ki deredža te šaj haljola o insani so phenela o Allah dželle šanuhu. Znači, keda vakerela, huljargjem o Kurani, huljargjam le taro visoko inteligencija ki ponisko inteligencija, te šaj ovaja sogovornikja e manušencar. Agjaar hulilo o Kurani. Intelektualno huljariba. Tari visoko ki nisko inteligencija. Huljargjem o Kurani. E, so i amenge akana katar? Akava i dujto oružje, džemat. Sar o Devel huljargja o Kurani, te šaj amencar te kerel lafi, amen te haljova le. Amen da akana valjani o Kurani Kerimi te huljara le panda potele, vavera te haljoven le. Akava i panda jekh oružje protiv o Dedžal. Te manglem amen te dža protiv o Dedžal, te zaštitina amen e Dedžalestar, ponovo valjani te huljara o Kurani. Sar? E pa o pejgamberi, sar o Allah Teala huljargja e pejgambereske ki inteligencija, amen akatar akana potele, amare romnjenge, amare čhavenge, amare dadenge, amare amalenge, ko amaro opštestvo, amare poznanikonge te huljara o Kurani, ola da te haljoven. Sar akana me so kerava? Huljarava o Kurani. I točkani keda čitingjem o ajeti na haliljam so značinela elhamdulillah. Ama akana haliljam soske si huljargjem odova džandipe. Akana amen da enzele valjani te kera. E akana amen te muklem o enzele, o Dedžal ka astarel amen. Znači valjani te propovedina. Valjani taro kher ko kher o Kurani te phira, hem te povikujna e narodo ko pokajanje, te aven te iranen pe ko poro Stvoriteli. Sar so kerena o hristijanja, odnosno o Jehovina svedokja. Halali te ovel lenge. Odova so o Allah Teala amenge ko akava ajeti sar srri dengja, keren džan, taro kher ko kher, manuš ko manuš, insani ko insani, vernik uzo verniko, džan, hem propovedinen e Kur'aneskeri vistina. Huljaren o Kurani, ola da te šaj te haljoven. Amen odova čhinavgjem. Adžikeraja samo ki džuma e hodžastar dersi. Hem odova dersi ka ovel gusuleske, abdezeske, ili pa e tezgenge, ili pa kerenge. Bijavenge. Dosta, 20 berš jekhe isto pandže dersencar. Ti nani ba valjani e džemate hari. Taro kher ko kher Allaheskoro hakikati valjani te širina. O Devel te kerel sine lafi ki piri devlikani inteligencija. Koj šaj sine haljol le? Disavo vavor Devel. Pa ola te ovel len muabeti, te kanden pe, te haljon pe. Ama o Devel tari odija sovršeno inteligencija, huljargja po lafi ki inteligencija manušenge, sar so amen keraja tikne čhavencar lafi, keda ola nešto na haljona, amen o džandipe hem o lafija birinaja so ka vakera, hem te šaj leskeri inteligencija te arakha kaj, huljaja ki leskeri deredža, lea lafi keraja. Huljaraja o lafi. E akana o Kurani Kerimi tano Allaheskoro lafi, ama o Allah Teala huljargja po lafi. Soske? Ke amari inteligencija amen te haljova. Agjaar da isi tumačibe, huljaribe Kur'aneskoro. Na samo taro arši ko nebo, nego tari sovršeno inteligencija ki ponisko inteligencija enzile kerela pe. E akana o Allah Teala vakerela amenge, ale tumenge panda jekh oružje. Na, bujrum. Dujto oružje. So? Enzile keren. E so te kera? Huljaren o Kur'ani. E sar? Haljov le šukar, prenesin le khere. Šun taro hodža, vaker te čhavenge. Šun e hodžastar, prenesin e džijaneske. Akava i huljaribe. Ajde te počmina taro kher ko kher. Pali akaja kriza, te pokajina amen, hem te phira taro kher ko kher Allaheskiri vistina te vakera više. Agjaar samo džala. O kraj e svetoskoro, panda so adžikera. O Allah Teala odova vakergja, enzile, huljare. E huljaraja li amen? Adžikeraja samo hodžendar, na. Svako jekh tano hodža ko po kher. Subhanallah. Enzele halilen. Dujto oružje. So? Propoved. Huljar hem širin. Daveti tano te vikine e gjaure, e gadže ko islam, e kjafire, iršad tano e muslimane so zalutingja te ane le ko pravo drumo. Ma te mešinen o poimja te vakere te dža ko muslimanje, vakere, ej, sijum sine daveti kergjum. Kas be daveti kergjan? Ov i muslimani, ov kjafir. So navredinea le? Ov kjafir li tano? E sar phenela pe, dik, panda na džanea sar phenela pe keda džaja ko muslimani. Iršad phenela pe muslimaneske godi keda dea, iršad. Ukažinea ko pravo drumo. A davet kjafirenge, vikinea len, o hako te priminen. Amen o sol duj valjani te kera. Davet kjafirenge, iršad muslimanenge. Enzele, huljaren o Kurani. Ked sa o muslimanja ka počminen o Kurani te huljaren ko po kher, ko po than kaj živinela, pe amalenge, pe phralenge, pe familijake, huljardilo li o Kurani, sarine ka haljoven le. Soske avdive na haljovaja o Kurani, soske na huljaraja le. Hem odola so huljarge le da, na mangaja te šune, te šuna le. Huljaren o Kurani. Demek loćaren e Kuraneskoro džandipe, te šaj sarine te haljoven. O pejgamberi da hadisi amaneti mukla. Loćaren, ma otežninen, ma keren pharipa, loćaren. Ake, phandena pe o bukja. Prvo oružje, elhamdulillah, čali jak, pazinen, živinen ko sunneti taro elhamdulillah. Dujto, huljaren o Kurani, odnosno loćaren e Kuraneskoro džandipe, prenesinen e narodoske, te manglen te oven zaštitime e Dedžalestar. Te na, o Dedžal ka lel tumen. E amen na živingjem, elhamdulillah, hem enzele na kergjem, op, astargja amen akana o Dedžal. Kaj džaja? Džehennemi džaja. Ala abdihi. Pe roboske. Kaske? Muhammedeske. Ama soske svugda ko Kurani o Allah Teala Hazreti Muhammedeske vakergja nebi, mo poslaniko, resul, mo pejgamberi, habib, mo manglo. A akate vakergja mo robo. A, soske? Soske nebi, resul, habib na phengja, nego akate vakergja mo sluga. Peravgja sa o činja. Nebi. Jekh čini taro pejgambera. Resul. Jekh čini taro pejgambera. Razlika isi maškar doj, vaver drom ka kera lafi. Nebi, resul, hem habib, habibullah. O pejgamberi vakergja, me sijum o manglo e Allaheskoro. Akala šuže ašarde lafija so ukažinena e Muhammed alejhi selameskoro baripe, akate o Allah Teala cidingja len hem vakergja mo robo, mo sluga. Soske? Akate panda jekh garavdo srri, panda jekh garavdi tajna, hem amenge e Devlestar panda jekh oružje. E so dikhea hodža akate? Šunen, vakerela o Allah Teala. Ademeskere čhave. Ej Muhammedeskoro ummeti so ka živinen ko ahir zaman. Ma te ovel tumen jak ko fotele, ko činja, ko opštestveno status. O Kur'ani phenela, görün ta beni, dikhen ma akana koj sijum me, mere 5 minutja. Ma ov centar pažnja, ma te ovel tu jak te ove lideri hem glavno, hem sarine fokusirime ki tute, ma ov faraoni. Samo me, me, me te phene. Se o šejtani vakerela, Koj ka phenel me ulo slično ki mande, se me vakergjum me, pa o Allah Teala phaldingja ma. Na sebeistaknuvanje, na egoističko, na opštestveno čini, na status. E pa koj lideri, koj predsedateli, koj političari, koj imami, koj ševo, koj dede, koj derviši. Sa činja. Koj kastar? Dikh akate, abdihi, robo, sluga, hizmekjari. Ništo na sian. Nane činja. Ko ahir zaman, te manglen te spasinen tumen Dedžalestar, ma dikhen ko činja. Nego oven sluge Allaheskere. Sluga ov. Robo ov. Robo. Nae le pravo. Nae le moro me. Robo amin samo vakerela. Ako sar phenea, phenela. Robo valjani te ove. E pejgambereske, kova i tano Hatemen Nebi, pečati sa e pejgamberengoro. Rahmeten lil alemin, rahmeti sa e alemengoro. Habibullah tano, Allaheskoro manglo tano. Nebi hem Resul tano. Palem o Allah Teala ko akava ajeti leske vakergja: Ej mo robo, ej mo sluga. Soske? Nane činja ko ahir zaman. Koj ka mangel činja, Dedžal ka lel le. Akatar amen haljovaja kaj ki akaja doba valjani te živina bizo činja. Me sijum ševo, me sijum hodža, me sijum afuzi. Ajde be. Robo valjani te ove, pa te girdine ki džamija. Afuzi šine o šejtani la. Tevrat, Zebur, Indžil džanela ki godi. Levhi Mahfuz džanela ki godi, ama na halilo. Čitingja, ama na halilo. Dikhlja, ama na percepiringja. Godi na lelja. Džema, više te činava. Disave bukja valjani precizno te haljova. O vakti agjaar alo. Te na haliljam akana, ka ova pučle ahireteste. Hem soske te muka amen ki opasno situacija. Abdihi. Činja nane. Status nane. Fotelja nane. Uči deredža nane. Sar sarine agjaar tu da. Robo hem sluga. Akale lafea abdihi, mo robo, Allah Teala kergja jekh srri, hem dengja jekh oružje amenge ko akava zamani protiv o Dedžal. Te na roda bare mekamja, bare deredže, bare činja, nego te ova amenge hizmekjajra. Odoleske da o has evlije, has evlije peske vakerena sine hadimul fukara, o sluga e čorolengoro. O imami imamengoro, o šejhul ekber, reis ulema. So mangaja te kera? Obično insani, avdive dikhea ma dživdo tajsa teneširi, te stegingja o imami mo vogi, dži keda na angerela ma, kaj ka lav pisluk. Kova baro čini kerea lafi. Ko kefini nango ka dža, ko tabuti mukle ka ova. Phuv upri amende sarine ka džan peske. Te činja kaj? Akale, abdihi, o lafi abd. E roboske, soj vakergja e pejgambereske rob, a na vakergja me resuleske, me nebijaske, me habibeske. Na vakergja, nego biringja po lafi točno abdihi te vakerel. E odote ukažingja amenge kaj ko ahir zaman, koj ka borinel pe baši fotelja, koj ka borinel pe te ovel le status ko opštestvo, hem čini ko opštestvo, le o Dedžal ka lel le. Ka vakerel: Ale, me ka dav tu o than, me ka dav tu o čini, me ka dav tu akaja deredža, ama tu mange ka kere buti, se me keda mangava ki ka lav tu. I tu tari dar mora te kere odova so dela tu nalog. Tu e Dedžale na dikhea. Ama Dedžaleskere askerija komandinena. Trito oružje vakergjam, štarto oružje, el kitab. Kitab soj, Kuran ka vakeren, točno Kuran, akate na vakerela pe vavere lileske. Biblijake na phenela pe. Kurani Kerim tano. Ama soske kitab na vakergja Kuran? E Kurane isi le vavera da anava, primer, Burhan, Furkan, Zikir, Meuize, akala i tane anava Kuraneskere. Soske akala anava na biringja o Allah Teala te vakerel, nego taro sa akala anava, akava anav biringja, kitab. Soske baš kitab, a na vaver? Isto sar akava abd. Soske na Resul, Nebi, Habib, nego abd? Akana pučaja, soske na Meuize, Zikir, Burhan, Furkan, Kuran, soske kitab? El dževab. Te vakerel pe sine Kuran, ka ukažinel pe sine samo ki religija. Znači, tefsir, hadis, fikh, akala nauke ka oven sine. Ama vakergja kitab. Odova i generalno sa o nauke. Pa akale o Allah Teala vakergja: šunen, alen tumenge panda jekh oružje protiv o Dedžal, kitab. Obrazovanie, edukacija. Učime manuša, ama na dži ekvaš. Sar so i točka vi vakergjem. Na samo ikre. Ekvaš ajeti ma živin, hem ekvaš ajeti ma čitin. Celo ajeti, ikre bi ismi rabbike. Učin ko Allaheskoro anav, te daraje Allahestar, te pendžare Allahe. Ma te ha te narodo. Nego te branine o hako te narodosko. Te zastapine te narodo. O potrebe te narodoskere, te andare len ko than. Tu sian hizmekjari akale narodoskoro. Ikre bi ismi rabbike, odova značinela. E sebepi so nane bi ismi rabbike, ma te falina amen samo so ikre. Ekvaš. Ekvaš. El kitab tano oružje. Ej, muslimanja, Muhammedeskere sledbenikja. Len kitab. Obrazovanie hem edukacija. Na samo religiozno. Na samo Kur'an, nego vakergjum kitab. Kitab, fizika, hemija, medicina, astronomija, pedagogija, psihologija. Pa biljam vojno tehnologija hem strategija. Sa akava ilimi. Ked ka avel o momenti, svako džandipe te džanel. El kitab. Te čitina kitapi. Aj vaver drom ka kera lafi, kova kitapi najšužo te čitina le. Ama nekoj te podsetinel ma da. Znači, dži akate andingjam štar lafja, štar garavde srja, hem ko akala štar garavde srja, štar hikmetja ikalgjem, ola i garavde e Dedžalestar phengjam, phravde i samo has mu'minenge kaskere jakha phravde ko kalbi, hem samo ola ka vakeren: a, o dersi haliljum, ostalo ka vakeren: a, so sine akana akava. Save bukja vakergja so nane ko ajetja, korolej. Mukhlja o roletne, pučela: kam nane, vakerela. Negirinela o kam. Elhamdulillah. Prvo oružje. Leste srri te živina čale jakhaja. Našti kinela amen o Dedžal. I bokali jakh lela len o Dedžal. Enzele, huljargja pe o Kurani. Tari sovršeno inteligencija ki nisko inteligencija. Amen da valjani so šungjam, akana odma te prenesina hem vaverenge. Akava dersi, odma te širinen vaverenge akana. Huljare, probinen te tumačinen le. Trito so vakergjam, abd. Robo. Panda jekh oružje. Pejgambereske o Allah Teala bičhalgja o Kurani, ama le anavkergja le ko akava than robo. So ukažingja amenge jekh srri. Tumen da oven robja, na činja, ma prastan palo opštestveno status. Ka čorel tumen, ka lel tumen, ka kinel tumen o Dedžal. Nego oven robja Allaheskere. Tegani našti kinela tumen. El kitab hem o obrazovanie, ama na ekvaš, na ikre, nego ikre bi ismi rabbike. Na samo te učine, nego te učine ko Allahestar, te učine ko Allaheskoro anav, te dara Allahestar. Akala štar oružje amenge. Len akala, vakerela, štar Maren tumen protiv o Dedžal, dikhen ka pobedinen, hem ka keren o teren te avel Mehdi, ka keren o teren te avel Hazreti Isa. Soj da te avel, tumen sien spremna bašo otpor. Ama, ava avdive amen akava ni na džangljam te objasninel pe amenge. Nigde na phravgja pe akaja tema. Ki džanla akana kobor džene ka vakeren da, le, sar tumačingja be ništa. Na džanav, odote na mangava ka šaj ka džan ka ta pučen ki marokansko džamija. Kaj so biknela parfemi, džop, panda so isi odote. Ta, so kinena len taro 20 ko 100 evra biknena len. E ola, džanena, lendar pučena. Em posle lendar sikljona, a Arufati, o amne hadisija phenela. Kas pučlja, jekhe Marokanco. So biknela parfemi. Alime valjangja te puče be kadaš pravo tefsirija, taro tefsirija kere lafi. Ama akana evlijendar kere lafi. ولم يجعل له عوجا. Hem ko Kurani nane bangjariba. Bangjariba iskažinela pe arapski akale lafea. Ivedža. E akava i ivedža Dedžaleskoro oružje. Soj bangjariba. E sar valjani te haljova na bangjariba. Muken bangjariba. Manipulacija. Akate ivedža valjani te prevedina le sar manipulacija. Akava i Dedžaleskoro oružje. Ov manipulirinela, na hovavela, manipulirinela. A keda hovavela, ivedža džanena soj, te hovave čačipaja. Ej, te hovave čačipaja, va, isi čačipaja te hovave. O šejtani, Ademe, thaj e Havva, so hovavgja len ko dženneti te han taro zabranimo kaš, sar hovavgja len? Hajindor sovli ko Allah. Demek upotrebingja devlikane lafja, gudlargja pi čhib Allaheskere anavea, hem kergja len da lenge lafi, pa ubedingja len. Demek akava i pobožno, dikh, kerela gudle Allaheskere lafija. Hem veruinge, hem hale taro odova zabranimo kaš. Prvo so kergja ivedža. Allahea hovavgja, čačipaja hovavgja. Manipuliringja devlikane lafencar o šejtani sine. Se ov hala sine sovli, dikhen o ajetja da, čitinen o ajetja, ov hala sine sovli ko Allah Teala, upro Adem thaj Havva te čhivel len, te han taro zabranimo kaš. Ivedža ka kerel o Dedžal. Ov nane te hovavel odole hovajbaja so nekoj filozofi, advokati, pametno, inteligentno ka arakhel le. Ov ka hovavel čačipaja. Ked ka istražine o bukja, ka vakere točno, samo ov ka manipulirinel e vistinaja. Ov ka hovavel amen čačipaja. Sar? Akate man jekh primer sine ma ko lil. Dikhen akana so desinela pe ko Korani pe. Gazeta, novina, Džumhurijet. 9. april 1997. Ki kali hronika pišinela agjaar. Terni rakli ko hidžab mudargja pe dija. Phanli ki šamija. Rakli mudargja pe dija. Sebepi oj vakerela, i čhaj. Mi daj sine kjafiri. Soske na čhivgja šamija ko šero. Phenela pe sine muslimanka, ama na piravela šamija, šernangi tani. Pa me mudargjum la soske me sijum sine i sabja islameskeri. Pe dija mudargja hem pišinela, ačhte dikha baš. Dikh so vakerela. Ko 30 thana čurikaja posavgja pe dija, ikalgja lakere jakha, hem čhingja lakere vasta. Akava ko Google da šaj te roden le, odoleske me vakergjum. Džumhurijet gazete si, 9. april 1997. Phraven, ka dikhen Ki kali hronika akava haberi. Muslimanka čhaj ki Šamija, ko nikab, geli pe daja mudargja soske sine šernangi, oj sine kjafiri, džanela o Allah naredingja Šamija, oj na živingja odova, mi daj kjafiri, geli mudargja jekhe kjafire. Koj teringja akale insane? Mane insani našti phenea. Koj teringja, koj čhivgja lake ki godi te mudarel pe dija ko anav Allaheske? Oj tani hovavdi Kuranea, oj tani hovavdi hadisea. Hem avdive da so desinela pe. Samo bombaška napadja so desinge pe. Ko aerodromja, ko avtobuzija, ko čhave, ko civilja. Pištindor Allaheskoro anav, mudaraja e kjafiren. Odova halal nane, odova džaiz nane, odova taro islam nane. Ama odova manuš i hovavno, ova, hovavdilo, hovavge le, Kuranea ubedinge le, agjaar ker. Hadisea hovavge le, agjaar ker. Džaindor ki džamija akava agjaar ulo. Na ki džamija oficijalno, nego ko improvizirime džamija. Improvizirime džamije. Odote akaja godi lela. Znači, nekoj ole hovavgja soja? Čačipaja. Kuranea hovavge, manipulacija kerde, thovde lengoro šero. So mangava te vakera, Dedžaleskoro hovaiba čačipaja tano. Hazreti Alija, dikhen, o haridžije. Haridžije, grupa hem sekta ko islam. Ola Hazreti Alijaske vakerge, o Alija kjafiri tano. Hazreti Ali, kjafir. Soske? O problemi maškaro Hazreti Ali hem Muavije. Hazreti Ali vakergja, ako ka složinav ma, ka rešina le agjaar so ka birina jekh hakimi, sudija taro manuša. Birinen bilo kas, sudija neka ovel, neka rešinel o problemi koj tano ko pravo, me ili o Muavi. Složingja pe o Hazreti Ali, radijallahu anh, ki ideja te prifatinen hakimi, sudija, za te rešinel pe o vojno konflikt maškaro duj muslimanska grupe. O haridžije sebepi so akava plani lenge na odgovorinela sine, sebepi so ola adžikerena sine ratno plen. Parenge ale ola. A akana ikljola nane vojna. Ka džan peske, ka ačhon pe parma koja ko muj. Nange ale, nange ka džan. Ola mangle i vojna te keren la. Te len nešto. I ola iklile, hem vakerge, o Alija ulo kjafiri, ma šunen le, šunen amen, amen laja i vojno situacija, agresija keraja upral o Muavija thaj leskiri vojska. Sar ulo kjafiri Hazreti Ali? E pa ov, uzal o Allah dželle šanuhu biringja insani te ovel sudija. A o Allah Teala ko Kurani vakerela: "Inil hukmu illa lillah." O sudija hem o sudo perela samo e Allaheske. E ov mukhlja akava ajeti hem astargja sudija manuš. Ake dokazi sar ov kergja širk, mukhlja o sudstvo e Allahestar, dolingja sudija te ovel insani. Akale ajeteja dokažinena sine o haridžije kaj Hazreti Ali ulo kjafiri, ajde amen te dža ke vojna. Hazreti Alijaske alo akava ko khan. Šungja hem asandilo, hem dikhen so vakergja. Ola iskoristinena čačutno lafi ki bangjardi cil. Demek, iskoristinena o ajeti, ama i namera lengeri rumimi. Manipulirinena Kuranea, Kuraneskere argumentencar. I veđa akava i tano. Te manipulirine ajetea. Te manipulirine Kuranea. Te manipulirine hadisencar. Te manipulirine e čačipaja. Na hovavea. Čačipaja hovavea. E akava i oružje e Dedžaleskoro. Odoleske amen ko akava vakti valjani te pazina kasaja lafi keraja. Kastar dersi šunaja. Kastar čitinaja. Soske i veđlije manuša Dedžaleskere fitratea, manipulirinena argumentencar, dokazencar, baratinena. Hem te ovena o šero obično manušengoro, hem i slika mutinena anglo jakha. Pa i jag sikavena la pani, a o pani sikavena jag. Hem ovena lojalna askera e Dedžaleskere. Me čhindiljum taro lafi keriba. Jekh ajeti kergjem taro sure Kehf. Jekh. Hem so šaj sine najkratko te dikha. Čitinaja panda jekh drom akana o ajeti, hem, inšallah, pandaja amaro sohbeti. O prvo ajeti vakergja agjaar. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahillezi enzele ala abdihil kitabe ve lem jedž'al lehu ivedža. Hamdi e Devleske, koj pire slugaske e Muhammedeske huljargja kitapi, koleste nane nisavo bangjaribe, demek ko Kurani ivedža nane. O Devel manipulacija na kerela, nego samo o čačipa vakerela. Hamdi e Devleske, tani zahvala karši o Allah. A i zahvala tani čali jak. A i čali jak tano jekh filozofija na život e Muhammed alejhi selameskeri. Pa amen valjani agjaar te živina, za te ova zaštitime e Dedžalestar. So huljargja e Muhammedeske. O huljaribe tari sovršeno bari, vozvišimi, visoko inteligencija, ki nisko manušikani inteligencija. Ukažinela pe ko fakti kaj amen da valjani te tumačina, te razjasnina, hem te lokjara o Kurani te huljara le, o vavera da te haljoven. Akava panda jekh zaštita e Dedžalestar. Hem daveti, hem iršadi te kera. Hem abdi pe roboske, ma te oven pe činja, ma te roda opštestveno status, ma te roda avtoriteti, nego te ova Allaheskere sluge, hem hizmekjaira ko dini, te ova zaštitime e Dedžalestar. Hem o kitapi, o Kurani, a kitab ukažinela, hem ko Kur'aneskoro, hem ko dunjalučko nauke, te ova muafak. So značinela, o solduj te ikera le. Hem te pazina amen taro ivedža, taro hovajba čačipaja, tari manipulacija, se o Dedžal, o lafi Dedžal da, nane leskoro anav Dedžal, ov tano Samarija ko anav, Samir, Samarija, ama o nadimak leskoro Dedžal tano, ko prevod značinela hovavno, odnosno manipulatori. Amen manipulacijaja ka ova ande leste ko kočija. Za te ova zaštitime e Dedžalestar ko akava vakti, phralalen, romalen, phenjalen, sledbenikja Kur'aneskere. Amen valjani te živina o prvo ajeti taro Suretul Kehf. A panda isi. Ama inšallah, akala divesa palem ka dav najava, keda ka družina amen, so 10 ajetja te tumačina len. Agjaar da phanle siem ko karantin, našti nigde ikljovaja. Barem akava vakti hem zamani ka iskoristina edukativno te gradina amen, karši o Allah Teala ponizna te ova. Allah Teala te arakhel amen, mukava tumen ko Allaheskoro emaneti, fi emanillah, keren amenge dovaja, o Allah Teala te lokjarel akala phare divesa tari koronavirus, so Dedžal palem manipulirinela upro amende. O Allah te arakhel amen, džemat.